Bu, kenapa sih? Kulkasnya masih kosong lagi. Apa aku minta antarin papa aja ya? Ya udah deh, aku minta antarin papa aja. Pokoknya proyek ini minggu depan selesai ya. Pa, antarin mama ke supermarket yuk. Kulkasnya masih kosong tuh. Ya udah, Ma, ayo. Mama sama papa pergi ke supermarket dulu ya. Mas Nadif sama Kak Nadifa jaga rumah, jagain adik-adiknya juga. Siap, Ma. Nadia sama Nicholas kok nangis sih? Kenapa? Mama mau beli apa? Mama mau beli beras deh 1 kilo. Setelah itu Mama mau beli minyak juga. Kebetulan minyak di rumah udah habis. Dan kecap. Setelah itu Mama mau beli spaghetti aja. Sama telur juga deh sekalian. Ibu, selamat pagi. Mau beli yang mana? Saya mau beli yang atas itu ya, 1, sama yang di sebelahnya yang atas juga 1. Udah deh, kayaknya itu aja. Ini ya, Bu, belanjaannya. Iya, terima kasih ya, Kak. Halo Ibu, selamat pagi. Mau beli apa? Saya mau beli ayam ini 1, setelah itu mau beli daging 1, dan ini 1 sama udang 1, terus ikan ini 1 dan sereal 1. Udah itu aja, Bang. Nanti bayarnya ikut depan ya, Bu. Aku mau beli santan ini, terus susu putih dan susu coklat 1. Setelah itu mau beli mentega 1, tofu 1, dan yogurt rasa stroberi 1. Udah deh, itu aja buat anak-anak. Ini Kak belanjaannya. Oh iya, Bu, mari sini saya scan. Oh iya, ini ya Mbak. Totalnya 2.500.000 ya, Bu. Oh iya, ini saya bayar pakai kris ya. Bisa, Bu, bisa. Ini ya, Bu, pembayarannya sudah berhasil. Terima kasih. Iya Kak, sama-sama. Loh, kok anak-anak pada tidur? Mungkin mereka capek habis ngurus Nicole sama Nadia. Hi everyone, welcome to my YouTube channel. Maaf ya guys, pembukaannya di akhir karena tadi aku lupa kasih pembukaan. Jadi ini aku mau
nata kulkasku dulu karena tadi aku lupa mau kasih cerita di depan. Jadi ini bercerita tentang mini vlog mau ngisi kulkas gitu. Ya begitu. Sekarang lihat aja ya aku ngisi kulkasnya. Oke. Oke guys, ini sudah selesai menata kulkasnya dan tadi ada bahan-bahan yang kurang, jadi aku beli di handphonenya gitu. Gimana menurut kalian? Rapi nggak? Karena ini tadi berantakan banget, jadi aku tata satu persatu lagi dari awal. Oke everyone, thanks for watching. This is my video. I love you guys. Bye.